Light kaham jora bwskang ya. Norok nugwi mankha je TSR ni khoroknwi Tiprasa officer belai kheno kirima singsa khe guli khlai butharjakmani o patimungno sengwi haste gwnang. Tei khaduma panda chini rajyoni capital city o chwng procession khlainai khadumani panda. Chini mo demand wngkha je bono capital punishment ma rwnai je murderer Sukanto Das. Tai chini dabi tongo je Sukanto Das no, Sukanto Das je borok no butharkha chini je officer, boni family Kiran Kumar Jamatia tai Markhasing Jamatia ni poribaro khoroksa khe chakri ma rwnai, tai 2 crores khe family o financial compensation ma rwnai. Karon omo capital punishment riya khe omo hai ghotona teisa punarabritti wngnai. Karon o TSR no chwng gorbo wng tongmani je borok ekta discipline, ekta force ba regiment. Kintu borokni thani o je nukha tabuk je hingsro, abo jodi stop wngya hwnkhe, government jodi abo care naiya hwnkhe, agami din further omo hai ghotona wngnani sombhabona tongo. Bo kirima singsa, aboni bagwi chwng dabi appeal khlaio joto rajyoni all segment of population across the party lines and caste and creed, borok jotono matha nokhorna nango, borok jotono lamao nokhorna nango, mohai ghotona jono agami din punarabritti tei replica wngya twi. Karon omo belai kheno selengma singsa, belai kirima singsa. Boni bagwi chwng condemn o khlaio, rajya sarkar ni thani o proper justice ano capital punishment abo khubui joruri, abo dorkar nango. Abono capital punishment riya hwnkhe chwng further movement teibo khlainai chini Tipra Motha. Bubagra ni thani o clear tongo bini dagimung, bini je sanmung, capital punishment riya hwnkhe chwng tei further chini movement chwng.